Nan dam maw? Hallelujah. Amen. God is good all the time. A hmasa bik ah caanṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Thonghnih le kum 25 a thlakhatnak a zarkhatnak Ni sunglawi ah hi bantukin amah thangṭhat dingin caanṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat chin ko seh. Tuzing caan hi Bawipa ṭha kan umnak ram, kan neighborhood, kan pawngkam i an concept in cun thluachuah hmuh ni a si. Nanmah cu snow hi nan ṭih tuk i kan umnak ram miphun hna nih hin cun thluachuah ram luh ah khin an i ruah i an i nuamhnak khi si i kei zong hi tluk snow lakah ṭihnung lakah duhsa tein a rak ra i a tlang thiang phan khomi nu le pa u le nau nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Zumtu cu funghril nih rilh a si i hi vialte hi funghril nih rilh khawhmi khi an si ko. Nanmah zong nih ka ngaithiam u law Bawipa zong nih ka ngaithiam seh law a tak bak cu kan mi hi si cu. Aa pum lomi vialte zong ka ngaithiam ko u. Nanmah kha sual kan phawtmi hna bak cu si lo. Kan mawhchiat hna cu si bak lo. Kan mawhchiat hna cu hna nak cu si lo. Zeicahtiah nan ṭih cu ta. Nan ṭih ruangah cun a ṭihmi cu ṭih hlah tiah vei dawhchi khi ṭha ve huai lo i cucaah A ralchiami cu a nun khua ta sau ve ko lai. I zeikhom sisehlaw u le nau hna, tu bantukin snow lak zongah biakinn phanh loin um khawh loin zeikhom sisehlaw dusa te tal in ka kal ko lai i ka phan ko lai tiah biakinn a hlammi amah thangṭhat a hlammi nulepa u le nau nan cungah kan i lawm. A ruang tampi ruangah a rak phan kho lomi u le nau chungtel vialte zong nan ngaihchia hlah u. Kan i mawhchiat hna lo. Bawipa nih in umpi ko hna seh. A ruang tampi ruangah si ko lai. Bawipa nih ni a caan ṭha kan pe ṭhan hram ko seh. Nan umnak cio ah Bawipa nih in zohkhenh hram ko hna seh. Rian a ṭuanmi nan si ah, a dam lomi nan si ah, Bawipa nih thinlung taksa thlarau damnak he lam in hruai hram ko hna seh. Bawipa nih hin thonghnih le kum 24 chung hi thluachuahnak rel cawk lo he a kan umpi lam a kan hruai. Pathian nih a kan zaangfah i Khrihfabu duhsah tein kan karh lengmang ko. Kan ṭhangcho lengmang ko. Kan thawhlawm zong a kai i kan minung zong a kai i kan ruahnak, kan ziaza, kan thlarau thazaang nunnak zong a kai. Amah ning te kan si lo, kan ṭhangcho, kan ṭhangcho. A zeilei paoh in a kha a ka kip ah kan kai. Kaa lawm biknak cu Kan fale college a kaimi minung ka rel i 97 si. Hallelujah. Kan kut beng ta usih. Kan thlacamnak cu mah cu si. Bawipa mifim mithiam tampi kan pe ti kha kan thlacamnak cu si. Doctor tampi kan pe, engineering tampi kan pe, scientist tampi kan pe, Na rianṭuantu tampi kan pe ti hi kan thlacamnak si. Cu ahcun PhD kai liomi pahnih an si. Doctor of Pharmacy pakhat a kai lio i cun doctor lei ah luh ding aa timmi ka theih khawh tawk ah minung panga an si. Mah hna zong kha MCAP an on ahcun an lut cang lai. Bawipa nih kan thlacamnak a kan leh thluahmah cang lai. Atu hi mah zat cu si hmai kum khi cu 25 a donghnak lei ah khin cun Bawipa nih thluachuah kan pek lai i college siangngakchia hi zaleng kan kai lai. 120 hrawnghrang kan phan te lai. Cucu kan thluachuahnak, kan thlacamnak, kan i lawmhnak cu si. Cu ve bantukin nu le pa vialte, nutung no patung no vialte, teima usih, i pumpe usih, kan kan biakinn caah, kan Khrihfabu, kan miphun caah teima chuah hram hna usih, daithlang hrimhrim hna hlah usih. 25 chungah hin thinlung taksa thlarau peknak, thlacamnak, thangṭhat nun, biatak nun ah fakpi in ṭhan i zuam hram hna usih ti zong ka sawm kan in duh hna i tuchun ah Pathian bia in hlathiang in thlacamnak in thawngṭha biatak in kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Thawngthanhnak ah kan van lut colh ko lai. Nihin pumh khawh in kan hnu zarh kan rak thanh cia bantukin church bupi meeting a um lai i atu nai zong kha deacon kan upa le nih min tete min thutnak tete ah min thut ding in an in forhfial cang hna. Khakha Kan meeting hi 250 nak tam kan si lawng ah bupi meeting hi tuah khawh kan si caah a rak rami tipil a ing ciami paoh nih khan nan thut ding ah khan sawmchih kan van in duh hna. E Tukum hi kum thawk a si bantukin pulpit pangpar caah siseh, Bawipa zanriah caah siseh, hlut khawh peng a sinak kha ca in kan van langhter i nan thinlung te ah khan kha nikum i ka rak chim cia bantuk khan inn khat pakhat nih inn khat ah voi khat hi tuah usih law voi 4 a leng si voi 4 cu kan tuak ahcun thong 40 a leng khi a si caah hlawknak tampi Khrihfabu caah miaknak tampi le hlawhtlinnak tampi a chuahtertu a si caah hihi nan thinlung ti ah khan nan van kan chiahpiaknak ding caah khan sawmchih kan van in duh hna. Le worship committee lei in thawngthanhnak pakhat kan nei i cucu zarhteni zan pumh khi Bupi pumh a sinak kha tukum in cun langhter a si cang lai. Cu hlan vialte cu nubu pumh ah kan rak ruah tawn i nikum kha Botle Ministry kip nih khan caan khan an hmang i Botle Ministry pumh ah kan ruah ṭhan hoi. Cucaah cun atu kum cu Khrihfabu pumh a sinak kha van langhter cang tuah usih tiah Worship Committee nih khan caan an van in thiah cang hna lai i amah belte pakhat theih awk a ummi cu kha ah khan deacon upa lawngte kha caan thiah si loin nubu upa lawngte si loin board le ministry chairman le secretary ti bantuk lawng kha kheka caan tlaitu ah khan thiah nan si te lai i le ka i thawhlawm kha i lak a hauh ca i fim a hauh caah nu kha tahchunhnak ah nu bu chairman or secretary vice chairperson kha kan in thiah sual hna ahcun nanmah thiah caan ah khan mah chawva a chuakmi te kha nanmah nih nan i fim te hna lai ti kha thawng theihter kan in duh hna. Tukum hi kanmah tein kan kal khawh lai lo caah Bawipa tu sawm hna usih law Bawipa sawmnak te he hin tukum a kar hlang hna usih. ZBC Bawipa nih thlua chuah chinchin ko seh. Kan fale an kai pah ah lunglawmhnak chim ka duh ko. Kei zong hi bantukin caan ṭha caan sunglawi Bawipa nih nan hmaika diar kho dingin nundamnak a ka hrawmhtu Bawipa ka Pathian cungah kaa lawm i caan a khoihtu ka rianṭuanṭi hawi nan dihlak cungah lunglawmhnak ka nei timi kha van chim ka duh. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Nan bulletin kha nan van zoh ah khan 2024 he khan aa lo lomi a um pah len te lai. Ka kha a cohlan zia hi thiam ko hna usih mu. Solo um lo ruangah e cu e khai ti kha si ti loin hruaitu nih an tuahmi a ṭha cem an timi hi cohlan khawh tu hi i zuam hna usih law cucu pumpak cio nih thluachuah kan comi si ko. Ca cu phunzai lo tein a ṭha cem an timi te hi zulh khawh i zual usih law kum thar zan ah hihi nunpi usih tiah ka chim cang bantukin Jesuh nun cawng in a nawlngaih nun aa cawnmi miphun Khrihfabu kan sinak ding kha tuchun caan ah van nolh ṭhan ka duh ko. Tuchun caan ah i nunpi rih usih tiah ka duhmi hika zawn ah bulletin ah a tang bik ah nan van rel ah khin zeidah ṭial te cun P3 nun nei dingah Jesuh min in kan sawm hna tutan ah. Tukum chungah cun P3 nun kan nei lai. Cucu P3 nun cu na kan zulh lai. Ka chim lai na kan zulh lai. P3 nun cu zei si? Thangṭhat nun van ka zul u zaangfah tet. Thangṭhat nun, thlacam nun, thawngṭha chimnak in kan ṭhen hna Khrihfabu hi. Cucu P3 ti an ṭialmi si. Pumh si lo, thangṭhat si. Kan thangṭhat lai. Kan biakmi Pathian kan thangṭhat lai. Kan thangṭhat tikah kan thin duh dihlak in kan thangṭhat lai. Cucaah cun zumtu nulepa hna kaa lawm tuk hringhran. Tuzing ka ni khua chia sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan zaangfah hi vialte minung Bawipa nih lam a kan hruai amah thangṭhat kho dingin caan caan ṭha caan sunglawi a kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe hna selaw kum thar daihnak he lam in hruai ko hna seh. Nan rat lei bantuk him te nan rat tikah nan phak tikah nan kiar lei zongah Bawipa nih kan zaangfah cio selaw him tein kanmah le kan inn cio kan phak khawh nakhnga thla zong kan camṭi hna lai timi kha sawm le nawl zong kan duh hna. Cucun kan bulletin prayer worship a dih bak khan member thar caah thlacamnak um lai i pastor te nih ṭuan ṭuanvo van lak te lai. Tucu a diar khomi paoh kan dihlak diar dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Kan bulletin nih aa thlen bantukin hika zawn ah kan dihlak in a nungmi Pathian bia kan rel ṭi lai. Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim lai. Kan sualnak kan phuang lai. Khrihfabu caah thla kan cam lai. Tuchun caan kan hman dingmi vialte a nungmi Pa Pathian sin, sin phan ding tiangin thangṭhatnak nun thlacamnak hmual si hram seh tiah kan sawm hna. Zaangfah tein Baibal ca kha a rel ding maw? 3, 2, 1, go! Lawmhnak chim hi keimah upatnak thawinak cu a si. Ka nawl a ngaimi cu ka khamh hrimhrim hna lai, a ti. Bawipa nawl a ngaimi cu Bawipa nih a kan khamh hrimhrim ko lai. Kan dihlak kan Bawipa sunparnak hallelujah ai thum kan au lai i Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim lai, kan sual kan phuang lai. Tuchun caan kan hman vialte Bawipa kut chungah kan chanh lai i manh hna usih. Hallelujah! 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 Amen. Ka Pa sunpar lianngannak kan pek thangṭhat lianngannak vialte zungzal in ka Pa nangmah nih co dih ko. Oh, hallelujah, ṭha tukmi ka biakmi ka Pa oh, na fale na kan dawt tuk e Bawipa oh. Oh, kum thar a zarkhatnak Bawipa thlakhatnak dam le lawm te a kan phaktertu ka Pa nangmah na si caan na min kan thangṭhat. Oh, hallelujah, na fale Bawipa kum hlun chung vialte oh 2024 vialte Bawipa nang nih khuaruahhar in Bawipa oh thaw na kan chuak kan i lawm tu 25 zong dam le lawm te a kan phaktertu nong ka Pa nangmah na si ca kan i lawm. Oh, kanmah fimthiamnak aa tel bak lo hi. Oh, ka Pa nangmah zaangfahnak thawng si kan i lawm tuk e, kan i lawm tuk e. Oh, hallelujah, kan i lawm tuk e. Oh, ka Pa kan i lawm tuk e, kan i lawm tuk e. Oh, a ṭha tukmi ka Pa kan i lawm tuk e, na kan tuahpiakmi hi. Bawipa kan hmu tikah hi mi kut tong in kan hmu tikah Bawipa kan i lawm tuk e, kan i lawm tuk te deng hin kan chim thiammi um lo e. Bawipa na sinah lawmnak bia kan chim a tling lai sai lo. Oh Bawipa kan i lawm tuk e, Bawipa oh kan i lawm tuk e. Bawipa na fapa hi misual ka si ka pa ka ngaithiam. Na ka sual ka palhnak vialte ka ngaithiam, na nawl ka ngaih duh lonak vialte ka ngaithiam. Caan ṭha caan sunglawi na kan hrawmmi vialte keimah taksa nuamhnak ca ka hman dih ca ka ngaithiam. Ka pa nangmah ngaihthiamnak ka herh. Oh Khrihfabu an ngaih ka chiatternak hna vialte ka ngaithiam. Miphun an ngaih ka chiatternak hna vialte ka ngaithiam. Ka innchungkhar ka nupi ka fale an ngaih ka chiatternak hna vialte ka ngaithiam hram ko tiah kan nawl. Ka pa nangmah ngaihthiamnak tling ka herh tuk hringhran. Oh Bawipa na zaangfahnak kan herh ko hi. Tuchun Bawipa nangmah sinah Bawipa thla kan camnak kan hlasaknak vialte Bawipa nangmah nih kan cohlan piak ko. Oh ka pa nangmah nih kan umpi Thiang Thlarau, Thiang Thlarau kan in sawm. Thiang Thlarau pumpak cio kan thinlung cu hmunhma ra la ko sawh tiin khamtu Jesuh min pakhat bochan lunglawm tein thla kan cam ka biak pa le ka Pathian nung. Kanmah le kan caan te thawh khawh cio van i zuam te hna usih. Amah thangṭhatnak lei ah kan lut cang hna lai. Hmasa bik ah a va nuam e timi kan rak thangṭhat ṭi hna lai. A zumtu vialte zungzal nunnak co awkah Bawipa nih a tuar cang vailamtah cungah. A zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei cang. Oh, Siangpahrang ka Bawipa na na si ka hngal. Dinhmun ka kawl. Dinhmun ka kawl. Khrih chung lawngah Aa chawnhnak dai tein zung ko tuah. Rili a uk i tekha hmanhseh, nang he ka zuang lai tileng cungah. Ka Pa tilian cung Bawi siangpahrang, ka Bawipa nang na si ka hngal. Rili a uk i tekha hmanhseh, nang he ka zuang lai tileng cungah. Ka Pa tilian cung Bawi siangpahrang, ka Bawipa nang na si. Ka Bawipa nang na si ka hngal. Ka Bawipa nang na si ka hngal. Ka Bawipa nang na si ka hngal. Bawipa thlacamnak in rak peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak ko seh, na pennak Chungtel thar thlacam dingah Van Bawi Khar hmaichuah dingah Khuakhirin kan sawm. Van Bawi Khar hmaichuah dingah Khuakhirin kan sawm. Hi bantuk tein Zebisin a ngeimi phunglam ning tein hi ka Khrihfabu hmangin Pathian ṭhatnak, liangngannak ka langhter ve lai tiah mithunnak te he na kan pek caah an i lawm tuk ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duh. Khrih hi nge tampi ngeimi pum bantuk si. Nge cu tampi si ko natein pum cu pakhat lawnglawng a si. Cu bantukin kannih vialte hna zong hi Judah mi kan si ah, Jentail mi kan si ah, sal kan si ah, a kan si ah, kan dihlak in pum khat chungah khan Thiang Thlarau pakhat nih tipil kan pek i kan dihlak in thlarau pakhat din awkah pek kan si tiah Matthew nih a chim bantukin hi ka Khrihfabu zong nih hin chungtel rian tampi kan nei. Cu chungtel rian cu hazara hazara chat chat taktak ve an i pek te lai te cu raral te ko ti kha kan chim ka duh. Khrih cu lu si ma cungah cun pum cu ning pin a khing. Pum chung ummi hlia le cang vialte hna nih pum cu kek koi loin an ṭem an ṭawn bantukin pum chung ummi nge vialte anmah le an tuah awk cio an ra tuahnak thawngin pum cu ning tin tawn a ṭhang e ti. Vawlei cungah theih bikmi cu dawtnak a si ko. Khrihfabu chung dawtnak he rianṭuanmi paoh cu a nuam. Dawtnak rianṭuanmi paoh cu a thlum al. Dawtnak rianṭuanmi paoh cu thluachuah a tlung fawn. Cucaah hi Khrihfabu hmangin na sining vialte hmangin na pahrang hmangin ZBC Khrihfabu ah thazaang ṭha ve dingah Khrih min kan sawm thla ka cam lai. Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Lamkaltu hna nung kan zoh tikah thawngṭha kalkhawhnak he tiah thawngṭha an chim i cuticun zakhan zakhat zumtu an tam lengmang i cuticun Bawipa ka Pathian an thu khua Khrihfabu te na ra dirter hna. Cu thlarau cu tuchun ni tiang hi a nung. Cu thlarau cu tuchun ni tiang ah Jebus zong ah a nung. Bawipa kan Pathian na fapa Van Bawi Khar zong hi Khrihfabu hmangin a nun chungah nangmah lengannak chungparnak Langte ve dingah minthut te he na sinah tuah thla kan campiak. Khuazing Pathian kan nawl ko, kan nawl ko. Hi na fapa zong hi minung si ve caah turhrawhnak sualnak a tong te ko lai. Sihmanhsehlaw tu thla kan cam bantukin Khrih nih ṭhawnnak pekmi thawngin hi zong vialte ka te ko lai. Kei cu pum a simi Khrih ah a nge a ṭeng ka si bantukin keimah parangchannak vialte hmangin hi ZBC hi dawhnak in kal khawh nakhnga na kan tipil kal khawh nakhnga zong zaangfah ṭhan law cuticun hin fapa zong hi America ram ah um chung vialte siseh hmailei nunnak ca sana seh herh vialte khuaruahhar a liannganmi na sinah kha a nunnak ah langter ṭhan ko te kan nawl ko. Mi hmai ṭha pe law khong tongter law Bawipa nifatin te nunnak hin nangmah an lawmtertu nun an neih peng ko nakhnga zong Thiang Thlarau bawm ko te kan nawl. Na fa simi thla ka cam. Lunglawmhnak he dong hna usih. Ka philmi um. Phaikhua ka si ka ti. Tlangval ma si cu ka thei ve ti lo. Kan dihlak in Baibal rel ding ti hna usih. Tuzing Baibal kan rel hnga dingmi Salm number pakhatnak le pahnihnak le pathumnak kha an si lai. Kan rel hna lai kan dihlak in. Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Pathian an i sawmmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuahmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruah. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hman tein a thei a tlai i a hnah a awi bal lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khuaawng an tong. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu hi bangin an si lo. Thli nih a chawimi favai bantuk an si. Cucaah miṭhalo hna cu Pathian nih sual a phawt hna lai. Misual mi cu miding mi bu chungah an i tel kho lai lo. Bawipa nih miding cu an lam kha a hngalh, sihmanhsehlaw miṭhalo cu an lam kha a rawk lai. Zeicahdah miphun hna nih ralthawhnak khua an khan i an mi hna nih ṭhahnem lo donak khua an ruah? Siangpahrang hna le an utu bawi hna nih Bawipa le Bawipa nih a thimmi siangpahrang doh awkah khua an khan. An i thawh i an kan ṭemnak hri kha chak u law hlawn u sih an ti. Bawipa nih vancung i a bawiṭhutdan cung khin a run nih hna i capo ah a sei hna. Thinghung ngai in an sinah bia a chim i a thinhunnak nih cun an thin a phanter hna. Aa thawh i Zion kha thiang ah ka siangpahrang cu ka chiah cang a ti. Bawipa nih a chimmi cu ka thanh lai, tiah siangpahrang nih a ti. Cu a chimmi cu hihi a si: Bawipa nih a ka thawh i, Nangmah cu ka fapa na si, nihin ni ah hin kan hrin. Ka hal law miphun vialte hi nangmah kan pek dih lai. Vawlei hi a dihlak in nangmah ta a si lai. Thirfung in na uk hna lai i tlah um bangin na khawi dih hna lai, a ti. Cucaah siangpahrang hna, ka bia ngai tuah u. Utu bawi hna, hngal cang tuah u. Bawipa cu ṭih bu tein a rian ṭuan tuah u. Therphang in um u law a hmai kun tuah u. Cuti a si lo ahcun a thinhunnak kha khulrang in a almi a si caah a thinhun lai i nan thi sual lai. Amah chungah aa dormi cu thluachuahmi an si. Maw Bawipa, ka ral an tam tuk hringhran, a ka dotu an tam tuk hringhran. An ka thangchiat i Pathian nih a bawm lai lo an ka ti. Sihmanhsehlaw Bawipa, nangmah nih paw bantukin na ka huhphenh zungzal i teinak na ka pek i ka lung na ka ṭhawnter ṭhan. Bawipa kha ka auh i a tlang thiang cungin a ka leh. Bawipa nih a ka thlim i kaa hngilh. Bawipa nih a ka ven caah him tein kaa hlo ṭhan. A ka kulhtu ka ral thong tampi hi ka ṭih hna lo. Bawipa ra ko sawh, ka Pathian ka kham ko. Ka ral vialte cu na tei dih hna i miṭhalo vialte cu na hrawh dih hna. Khamnak cu Bawipa sinin a rami a si. Bawipa nih a mi cu thluachuah pe ko hna seh. A bia thiang Bawipa nih thluachuah ko seh. Tlawmpal te thawngthanhnak mino lei in ka vun siaherh ngaimi um le 2025 chungah mino nih thlakhat ah a zarhkhatnak choir ṭha te kan cawng lai. a zarhhnihnak hi Bible study Pathian bia cawnnak kan ngei lai. Kan cawn dih tikah khan choir cawnnak kan pe ṭhan lai. Zarhthumnak kan cawng ṭhan lai choir. A zarhlihnak kha mino pumh kanmah tein Hengchin Hall ah kan i pum hna lai. Thlathum dan a voikhat thlacamnak kan ngei lai. Overnight prayer timi le timi zong kan ngei te lai thlathum dan ah. Cu thlathum dan ah voi khat lengmang mino hawikomhnak fellowship kan ngei te hna lai. Cucaah khan tukum 2025 ah nan fanau le mino cawlcanghnak ah rak i tel cio hna ding in rak kan chimpiak hna u. Hlunghlai ngai in le lungtho ngai in kan thlarau lei in taksa lei in hawikomhnak lei in choir lei in a lamkip in kan ṭhannak ca ding ah khan thazaang rak pe cio hna te kha sawm kan duh hna. Cathiang ka van rel ta lai. Maka thawngṭha 12nak cang 40 le cang khatnak. Jesuh cu biakinn tangka chiahnak pawngah khan a ṭhu i tangka a senmi hna kha a zoh hna. Mirum tampi nih tangka tampi an sanh lengmang. Khi lio ah khan a si a fakmi ngak nuhmei pakhat a ra ve i piahra tluk a man a simi dar tangka pahnih a sanh ve. Jesuh nih khan a zultu kha a kawh hna i, Hi a si a sifakmi nuhmeinu nih hin tangka kuang ah midang vialte nakin tam bik a sanh. Zeicahtiah a dang nih cun an ngeih hlei kha an sanh, sihmanhsehlaw hi nu hi cu sifak ngai a si ko nain a ngeihmi vialte kha a sanh dih. A nunnak ca i a hman dingmi kha a thawh tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tukum 2025 ah cun sawm kan duh ko hna. Chungtel vialte hna, nu le pa vialte hna, Pathian chawva simi hi lungtho thanuam tein amah ta a si cangmi hi lungnuam tein amah thluachuah rel bu tein biakinn chungah Bawipa ke hram ah rak pu hna usih tiah sawm kan duh hna. Kan pek tikah lunguai lo tein lungtho thanuam tein a thluachuah rel bu tein kan pek hna lai i a tam a tlawm si loin a tling maw timi tu kha i check hna usih tiah sawm kan duh hna i 2025 ahcun Bawipa thawhlawm lungtho thanuam ti a pemi thluachuah a relmi aa lawmmi a tling ti a pemi si dingin kan sawm hna. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Bawipa, kan i lawm tuk hringhran, na min thangṭhat si ko seh. Sunparnak le lianngannak vialte cu zungzal nangmah ta si ko seh. Kan nunnak ngeitu cu Bawipa nangmah na si. Kan nunnak hi nangmah sunparnak caah na ser. Kan nupa chung kan chuah hlan in Bawipa nangmah nih cun zeitindah kan si lai ti na hngalh dih cangmi kan si. Kan nunnak ah khuaruahhar in na kan kilven. A hlei in kannih kan Khrihfabu Bawipa na thluachuah kan rel tikah rel cawk lo a si. Kan nunnak ah hnangamnak in na kan umter, rian ṭha lo ṭha na kan pek, thilri kan herhmi vialte tling tein na kan pek dih cang Bawipa. Na thluachuah a rel zia tu hi kan thiamnak hna Bawipa nangmah kan in sawm ṭhan ko. Laitlang kan sining le hika kan sining zoh tikah Bawipa na thluachuah hi kan hrai ah a liam in a liam ko. Kan i lawm tuk hringhran, na min thangṭhat si ko seh. Na thluachuah relzia a thiam i nangmah nih damnak na ka pek i hi rian hi nangmah nih na ka ṭuanter khawh a si i hi innchungkhar hi nangmah nih na ka pek a si i ka ngeihmi vialte hi nangmah ta an si ti aa fiangmi a hngalmi lunglawm tein nangmah bochan bu tein khua a sami kan si khawhnak ca dingah a thar Bawipa nangmah kan in sawm ṭhan ko. Cucaah Bawipa kan hmuhmi vialte kan ngeihmi vialte nangmah ta a si ti kan hngalh i na biakinn thiang ah nangmah ka hram ah nangmah ta a si cangmi lila zong hi Bawipa nuhmeinu nih lungtho thanuam tein a nunnak ca hmanh ruat loin a pek bantukin ka hmunhma rak pemi kan si cionak ca dingah nangmah nih thar in kan fianter law hmuh leinak in pek leinak ah hin lawmhnak um deuh ti zong hi thar in kan fianter ṭhan ko sawh tiah na sin a thla kan cam. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Atukum ah cheu cheukhat kan i tinhmi siseh, thawhlawm kan i tinhmi siseh, kan tlinh khawhnak ca dingah Bawipa nangmah nih chungtel pakhat cio kan nunnak ah a thar in Thiang Thlarau rian rak ṭuan hram ko sawh tiah na sin thla kan cam. Kan pek tik zongah Bawipa lungtho thanuam te kan pek i kan hmuh tik zongah Bawipa nangmah kan in thangṭhat in nangmah nih sunparnak na co lai nak ca ding zongah na sin a lawmhnak bia kan chim. Petu hna lungthin ah nangmah nih thar rian rak ṭuan ṭhan ko sawh tiah na sin thla kan cam. Kan i lawm tuk hringhran na fa Jesuh min lawng thla kan cam Pa Pathian. A hmasa bik ah a ṭha tukmi kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. A sunglawi tukmi caanṭha kan hmuh ve cang kan i lawm tuk timi kha hmasa bik ah caan caan a ka petu, caan thialtu, nawlngeitu an cung ah lunglawmnak bia ka chim. Keimah lawng si loin ka fanu nih a von ka bawmh lai. Thil ṭha in na khahter ti thangṭhatnak hla he Pathian kan thangṭhat hna lai. Ka nunnak hi thil ṭha in na khahter caah van a zuang mupi bangin ka ṭhawng. Ka ral hna hmai a rawl kha a ka dang caah ka nunnak hi thil ṭha in a khat. Kan zapi thlacam hna usih. Pathian Bawipa kan sualnak rel cawk lo he tuchun caan zongah na sinah Bawipa minung hi zat hi damnak nunnak caan ṭha na kan pek i nangmah kan in thangṭhat khawh caah Bawipa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan ratmi hi a lakter a lak na siter hrimhrim lai lo. Bawipa kan kir lei ah thazaang thar he na kan kirter lai ti zong hi zumhnak kan ngei. Kan sining tein na kan cohlan i kan sualnak vialte na kan ngaihthiam caah Bawipa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Khrihfabu hi nangmah nih na dirhmi a si. Nangmah nih na ṭhithruaimi a si. Minung nih Bawipa kan ruah len kan khan len zongah Bawipa nangmah na hna a tlak lo ahcun zeihmanh a kal kho hlei lo. Nangmah na hna tlakmi lawnglawng hi kan kal kho. Bawipa nangmah ṭhithruainak thawngin nihin ni caan tiang hi a kal i hmailei zongah Bawipa hi Khrihfabu a ṭhatnak a chiatnak cu Bawipa nangmah kut cungah ummi a si. Thiang Thlarau ram kan hruai ko Bawipa kan umpi ko. Pastor tein Bawipa hruaitu upa hna in Portland Ministry hruaitu vialte hna nangmah nih lam hruai hna law umpi zaangfah hram ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Bawipa kum thong hnih le kum 20 le kum li chung damte in lam na kan hruai. Bawipa kan harnak aa dang cio kan thilrit aa dang cio cu bu te cun kum na kan liampi caah Bawipa kan i lawm tuk. Kum thong hnih le kum 20 le kum nga chungah Bawipa nangmah nih lam na kan hruai lai na kan umpi lai i pumpak si usih Bawipa chungkhar si usih kan Khrihfabu zong Bawipa daihnak hnangamnak dawtnak zaangfahnak he Bawipa lam na kan hruai lai nangmah he naih tein Bawipa kar na kan hlanpi lai ti hi kan zumh kan thlacamnak zong a si. Bawipa na kan zaangfah lai caah kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa pumpak chungkhar vialte nang nih kan umpi ko lam kan hruai ko kan zaangfah ko. Bawipa Board le Ministry vialte kan i ṭhithruainak ah Sunday School siasiamah te Bawipa nangmah nih umpi ko hna an hruaitu siamah a me zong Bawipa nangmah nih umpi law ruahnak ṭha pe law Bawipa cachimtu siasiamah vialte hna zong lungthin saunak nawl ngeihnak Bawipa nangmah nih pe hna law lungsau thinfual tein an cawnpiak hna i kan fale vialte nikhat hnu nikhat in kar an hlanpi khawhnak nakhnga Bawipa nangmah nih zaangfah ko hna. Mino zong Bawipa nangmah nih na zaangfah hna i Bawipa kan i lawm tuk. An hruaitu pastor in Bawipa hruaitu upa vialte hna in hruaimi vialte hna nangmah nih zaangfah hna law Bawipa lam hruai hram ko hna. A dangdang board le ministry vialte hna zong Bawipa nangmah nih umpi zaangfah hna law Bawipa an rianṭuannak ah lungsau thinfual tein Bawipa minung rian kan ṭuan lo nangmah rianṭuanmi kan si tiin Bawipa ngaihchiatnak thachiatnak ingpuannak an ton tik zongah Bawipa nangmah mithmai zoh in thazaang thar an i lak ṭhan khawh zungzal nakhnga Bawipa nangmah nih zaangfah ko hna. Pastor te sin in siseh Bawipa hruaitu sin in siseh thazaang pek kan thiam tik hna lo zongah Bawipa kan ṭanpi thiam hna lo zongah Bawipa nangmah min put in Bawipa thachia lo tein kar an hlan khawh nakhnga nang nih zaangfah ko hna tin Bawipa na sinah thla kan cam. New Life zong Bawipa nih ni tiah caan tiang kan kalnak ah Bawipa nang nih na kan umpi kan duh ning cu Bawipa a si hrimhrim lo na duh ning zong a si hrimhrim lo Bawipa sihmanhseh kar khat hnu kar khat tein Bawipa nangmah nih lam na kan hruai caah Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa security a ṭuanmi Bawipa kan sinah nupi le fale he pum a duh ngai ko na tein kum tampi chung pum kho loin Bawipa kik lak le lin lakah Bawipa security a kan ṭuanpiak mi hna zong Bawipa nangmah nih na zaangfah hna damnak ṭhawnnak na pek hna caah kan i lawm tuk. Thiang Thlarau he Bawipa nak mi lam hruai hna lo umpi hram ko hna. Kan sin a rak pum kho lomi lamhlat i ummi kan member vialte arzua si hna seh, sushi le Bawipa thingthei atmi le dangdang thil a tuahmi vialte hna nang nih zaangfah hna law lam hruai hram ko hna tiah Bawipa na sinah zaangfah len thla kan cam. Kan Khrihfabu a dam lomi tampi an um Bawipa. Tampi cu damnak na pek cang hna. Bawipa dam kho dih rih lomi zong an um Bawipa nangmah nih thazaang pe hna law Bawipa nangmah nih ṭhawnnak pe hna law zohkhenhtu le cawnghramtu chungkhar hna zong Bawipa nangmah nih lungsaunak in khawhnak tuar khawhnak nangmah nih pe hna law zaangfah hram ko hna. Damnak tling an hmuh nakhnga Bawipa na sinah zaangfah kan in hal. Nangmah nih an ca ṭha bik na ruah ko caah Bawipa kan i lawm tuk. Kawlram zong a buainak a sau cang thlennak kan duh. Zeitin dah thlennak kan duh? Mi hi kan hmuh te lai ti hi Bawipa kan hngal lo. Zeitik dah a si te lai ti zong kan hngal lo Bawipa. A hngaltu nangmah lawnglawng na si kum hnih kum thum rau rih kho. Kum hra leng zong rau rih kho Bawipa. Zeitindah a rat te lai ti hi kan hngal lo. Ral i tuk in i tei thengtheng zong hi Bawipa a va si te theng lai lo. Sihmanhseh kan duhmi thlennak kha Bawipa a tikcu caan phak tikah Bawipa nangmah nih teinak thlennak cu na kan pek te ko lai ti hi kan zumh caah Bawipa kan i lawm tuk. Raltu mi vialte hna, ralzam vialte hna, mipi vialte hna nangmah nih umpi hna law lamhruai hram ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam. America pi zong nang nih thlua na chuah caah Bawipa kan i lawm tuk. President thimnak zong tlamtling tein kan dih lawng si loin Bawipa rian an i chanhnak zong ah Bawipa nangmah nih umpi lam hruai hna law ṭha tein rian zong an i chanh i President in hruaimi vialte hna Bawipa nang nih thlua kan chuah law America hi Bawipa a ṭhancho chin lengmang i vawlei cungah daihnak a sertu a phortu ram a si khawh zungzal nakhnga nangmah nih zaangfah ko. Vawleipi hi na dawt tuk caah kan i lawm. Raltuknak vialte hna zong Bawipa nangmah nih na hngalh ko hna. Bawipa a caan a cut tikah daihnak na kan pek lai ti hi kan zumh caah Bawipa kan i lawm tuk. Tuchun na kan theih dingmi na thawngṭha zong nang nih thlua kan chuahpiak ko. A chimtu ding na salpa a hmurka a leidang nangmah nih thlua chuah law a ngaitu vialte kan caah thlarau thazaang a kan petu si khawh nakhnga na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Bawipa aw thluachuah rung kan pe. Kan phak bal rih lomi kum thar lawm in kan hung phan. A ra laimi caah kan tawn dingmi kan hngal lo. Bawipa nih kan caah sermi kum thar kan hung phan. Hi ni ah hin Bawipa lawm u sih. Kan nunnak ah hin thlam cu a hung leng cucaah kum thar lawmhnak kan sinah leng seh. Nihin ah Bawipa a dawtnak cu mi kip kan sinah hong lo in tlung seh. Lawmhnak ah tling lai aw kum hlun kan sualnak vialte kum lo in liampi law kum hlun aw mangṭha. Kum thar aw kan ngaithiam, Bawipa aw thluachuah run kan pe. Kum thar lawmhnak daihnak nan dihlak cu tlung ko seh. Thawng nih kum kum li ah khuaruahhar in Bawlem si vialte hmang in kan Khrihfabu ah Bawipa nih bia chim. Aw poh nan khuaruahhar lai tiah ka ruah. Khrihfabu a tuaktan cangmi le Khrih caah zeidah ka ṭuan u si tiah aa fiang tuk cangmi hna nih cun kum 2000 le kum 24 January thla in December dongh tiang kan cawlcanghnak vialte kha Korea zalam bantukin van zoh ṭhan tuah u law lung sin a tam deng hmu te ka ruah. Tat lo tein khuai remmi dakaw ka do tuk hna le. Sian kai pah khawle tu hi 97 kan ne kan ti i kanmah te tung kai lio ah hin Laitlang pumpuluk khawle kai mi khi sawmma kan tling lo. Ruang Laitlang mah lio minung zeizat tinga le thong sawm kan um. Khawle kai mi khi sawmma kan tling lo cu. Cucaah ka fale hna, thimnak tam kho cun kan kawlpiak ko u. Nangmah nih na huam lo zongah khan, nangmah nih na duh lo zongah khan miphun nih a herh ko mu. Bawipa nih a herh ko mu tiah lungput te khin nangmah caah tin riah kho lo hmanh ah Khrih caah miphun caah ti riah hau ko mu tiah lungput te khi ka ngeih piak ko law. Atu ah Chin miphun ah ka chap bakmi cu lawyer a si. Attorney a si. Lawyer zong tampi na chuak ka duh ko. Cun public administration ti si. Hi public administration pawl nih khin governor foi tein lam um ngai. Mayor um ngai. Public administration Harvard hi cu ṭha bik ko. Chinmi cu hoi tuah kel tuah lo tein hoi nih an phan kho lomi degree, hoi nih an tuahtan kho lomi degree, hoi nih an tuahtan kho lomi fimthiamnak khi na nge khawh nak ka sadu tha bik si. Khuathawng zong ah intensive ka lu lam tampi um kan i bawm hna lai. Um. Congress zong ah biachan ah khin va tel khawh si. Lam um. There is a will, ye ka ti tong kha. There is a will. Eh, there's a way. Mah te kha tu zing ah hin kum thong hnih le kum kum nga ka fale cungah hin ung chim ta ka duhmi cu si. Fimnak, thiamnak tel lo ahcun Khrihfa zong hi ka zohkhenh khawh lai lo. Ka miphun zong ka zohkhenh khawh lai lo caah khan kan fale vialte cungah hin upatnak kan pek hna. Kum kha chung committee vialte, hruaitu vialte cungah salam kan pek fawn hna. Mah ti khan cawcang hlah law, mah ti khan a pe hlah law, zeidah ka si kun lai? Sam ka hmang cu Bawipa hi kanmah le ṭang hlah seh law, ti kan huah hnga? Ruat hmanh u, ruat hmanh u. Kum 2000 le kum 7 lio i thawngṭha ka chimmi ka lung a chuang ngai. Kum 2000 le kum 7 January thla zakhan ah thawngṭha ka chimmi tuzarh song hi ka lung a chuak ngaingai le back to the word of God ka ti hnga maw? Back to who how we start our church. Zeitlin dah Khrihfabu hi a rak kal, a rak ṭhan. Tuanbia theih hi hmailei kalnak hngalhnak si. O ṭhan lai. Tuanbia theih hi hmailei kalnak hngalhnak caah si. Cun le nau hna tuchun ah kumthar if your habit don't change, you won't have a new year. Again, if your character, your thinking, your mind, your habit, your attitude don't change, you won't have a new year. What we're going to have, please? Another year. Am I right? Another year. Not new year. Cucaah kanmah Khrihfami cu no another year. What year? New year. Hallelujah. Thiam tuk. Ka fale ka zoh thla tu hna la ti. If possible, I want them to go wherever I go. Wherever I will be. Mah bak ka si. Cucaah ka fale ka daw tuk hna. Member vialte kan daw tuk hna. Nanmah tluk in hi vawlei cungah hin ka thinlung a ka tawmi an um lo. Ka member hi number one ka thinlung a tawmi nan si. Keimah zong member caah nun ka zuam ve. Nanmah zong pata caah nun nan zuammi le pasa ca thla nan cam i khin ko kan ṭhawnnak si ko cu. Ruat hmanh u, thlarau fa timi le kham cangmi hna cu pata ca thlacam hi an rak thawk bik si. Jeremiah 21, 29 verse 12 ah ka sinah thla nan cam ahcun nan bia kan ngaihpiak hna lai. Nan lung dihlak in nan kawl tikah keimah cu nan ka hmuh lai. Thlarau hi hopo nih co selo. Hnangam nai hopo co selo. Biatak hi hopo sin a phuan selo. Peknak nun hopo sin a phuan selo. Lungtak tein a kawlmi, lungthiang tein a kawlmi, you seek and find me when you seek with all your heart, not half your heart, not one third your half, four third your heart, all your heart. Thinlung dihlak in tuahmi paohpaoh bari thluachuah. Thinlung a rami cu thinlung a rianṭuan ṭhan. Ka pahle rami cu ka pahle nunnak ve ko lai. Dawtnak thinlung taktak, zawruna thinlung taktak, vision, idea, dawtnak a rami paohpaoh cu minung thinlung ah rian a ṭuan ve bantukin rai vialte hna Bawipa he ka zaangfah tuk lung ho pa lang lo ya lang lo a thlarau kha kan co kho lai lo te a thei a khamnak kha kan pho kho lo te a thei ma ca a thlarau a a phor kho hnga ding a thluachuah co kho hnga ding le a thluachuah a tuaktan kho hnga ding cungah hin Bawipa cu a phuang tawn i Nan lung dihlak in nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai ee ti. Khrihfa nun Jesuh hmuh si ko. Nothing else, nothing more. Khrihfa nun Jesuh hmuh si ko. Khrihfa nun cu midang he zomzawh si lo. Khrihfa nun cu adang he miphun dang he Khrihfabu church by church zom si lo. Khrihfa nun cu Khrih he zom si ko. Khrih sani kha Khrih sani a kal si. Zumnak kan timi hi minung zumnak si lo. Zumnak kan timi cu Khrih kan zumnak in Bible nih hitin a chim timi zum khi zumnak cu a si. Nangmah le keimah zumnak khi si lo. Mah ca Khrihfa Hello, ka hin kan hngilh maw? Hngilh lo. Sorry, sorry, sorry. Than nan cam. Khrihfa nun timi cu Jesuh Khrih he computer te ko si. Jesuh Khrih sining lama kha i lak ko cu. Jesuh Khrih sining aa lak lengmang mi hi lungthin tak tein nan ka ahcun nan ka hmu lai a timi si. Bawipa a vel, a zaangfahnak, a dawtnak in a khatmi Pathian si caah aw nih dah umar phen ah thla cam a kan thei dih. Hawi dah a pum sacaka pum te a kan thei dih. Haw nih dah Pathian hlam a kan thei dih. Haw nih dah persona hlam a kan thei dih. Haw nih Bawipa a ngai. Maw ka nunnak. Lai ca cun maw ka nunnak bu an ngai tiah a ṭial. Mirang holh le Kawl ca cun maw ka thlarau bu ngai tiah a ṭial. Mah ca cun nan thlarau nih maw Bawipa ngai ka nunnak nih dah Bawipa ngai ti kha a phi sorry Christian cu cang ngai Bible ca cu. Mah caah Pathian thlarau fa hna cu thlarau kha a ngai caah khan lungthin nih lakin thla cammi le a kawlmi le a halmi paohpaoh sinah Bawipa cu aa phuang tawn. Zeiruangah Bawipa zeizong vialte siang te kan pek caah 2025 kan tlangtar cu lungthin tai nih Bawipa ko sih. Kan lor ṭhan lai. Lungthin tak in au sih. Na fana tein ka piak ta u. Zero a hau. Na pek kan kam cu. Lungthin tak in ko seh ahcun nan ka hmuh lai ti. Lawmnak na khat lai ti. Mah caah Bawipa hi ke cu a chim hi a lih lai ti ka zum bak lo. Pathian bia hi a palh lai ti ka zum fawn lo. A chim bantuk tein kan tuah si ahcun kanmah vialte zong hi a chim bantuk tein thluachuah bawmal kha ka hmuh ko lai caah ke kuai nun in thla cammi Bawipa a fuhmi hna sinah Bawipa nih thangtha nun a pek ṭhan hna. Thlacam na pek ṭhan hna. Pekchan nun na pek ṭhan hna. Zeiruangah lungthin tak in Bawipa cu kawl hau. Phungthluk bia pathum panga je te kha na lung kha rin hlah ti cu kha. Lung aa remmi paohpaoh hi khaka buah buah na ka chuahpi. Bawipa nih zeidah kan tu piak tiah ruat tuaktan lo in mah ruahnak, mah hngalhnak, mah saning paohpaoh in mah lungrin Paul nih hin khaka poah ah hin buainak kan chuahpi. Kan hnu lei ah pastor an lo ti. Pastor meeting kan tuah i bian chimmi cu kan i chong mi cu. Kanmah Bawm Ministry cu meeting kan tuah i pakhat pa ruangah a ti mu. Pakhat nu ruangah kan meeting hi a rau ngai te. Sihmanhsehlaw donghnak ahcun kan chim ṭhiamṭhiam a hrom ṭhan ko. Cu kan um cu. Sihmanhsehlaw minung cu te ka ruang cu a dang cio le chung ka duh lo. Cucaah cun thlacam nun Lungthin tak Bawipa aumi cu an ne thlacam nun an ṭhang. Thlacam nun ṭhang cangmi cu thangṭhatnak le an i mer cang. Thangṭhatnak le an mer cangmi cu pechan le an kal. Cu pathum ka kom te zeidah chuah biatak nun ah an pem cang ma paoh cu. Khrihfabu hna nih kan theh bikmi hnga ning cu biatak nun a si. Thlarau ram lunak si. A pennak lu hi si. Cucu Thathu nih a hmu kho lo. Zaangthu nih a hmu kho lo. Thlarau fa cu thathu kho si lo. Tha a thumi sinah Bawipa phong bal lo. Tha a thumi sinah thluachuah a tlung fawn lai lo. Zei ruangah thluachuah piak bal hna lo. Cucaah unau hna nih chun ahcun Jesuh kan zum hnawhchanmi cu a si. Khamnak hmu si. Amah bantuk hi vawlei cungah nun a si. Cucaah a nawl kan ngaih khawh nakhnga hi zeizong vialte kan tuahpiak i i unau hna hal u zeiti kha pek nan si lai king u kei tu kan phung kan chim ti lai mu kan chim ti lai mu kan chim ti lai ask it will be given seek you'll be fine Knock, the door will open. Zeitindah tlangval nih nungak ka duh ee tiah a hal ko mi a duh ko cu ta. Hi Peter le ve hi. Oh, duh ko cu ta. Zumnak cu nu mu tehte lang kho lai mu. Ka lor than lai. Pathian bia cu ti average average um lai. Peter ka tupa nih Suiku sung sung te man cu Suiku a thi khomi cu Suiku nih hal pasai lo cu Someone ask her salome oh ask her kha Someone hal masa cu Mas oh Suiku nih khua rua rua oh Someone nih a thlo de long ha tuak tan cang a thinlung tuak tan cang an chungkhar vialte vun tuak tan de lai zeitluk in dah vong tu ah an re thei an tha dam a vun tuak lai sama no pa zong khi a va zo ta lai cu hnu ah a zo zo oh hal u law pek na si lai tiah Pathian hman bek kan ti cu zei ruang ah dah sama ka mi ka pek lai lo ti do ko e lo ti ko cu Hallelujah mah caah Khrihfabu hna zumnak cu ti evidence evidence bak su khi zumnak cu evidence um lomi zumnak cu zumnak si lo o than lai evidence a tho tha um lomi zumnak cu zumnak si lo ti chung ka duh tu hin mah ta kan mah nih Pathian Jesuh Khrih kan bochanmi cu kan hal lai a kan pek lai ti kha kan zum caah a si. Kanmah misual mah tlak sualmi thla hman nikhat dah second pathum a cammi mu. A cammi hna nih Pathian ka vun ha tikah cun sorry kan fale hmanh nih he te ka tikah aho nih dah fale caah thil ṭha tuahpiak loin kan um ngam. Bawipa dawtnak, a zaangfahnak, zohrawhnak cu man a ngan deuh chinchin a ngan deuh chinchin ngan deuh chinchin. Cucaah cun chimsa ka duhmi cu Pathian dawtnak hngal hnu ah hin Bawipa nih kan halmi vialte ah hin Kan herhmi vialte kha kan pek i vawlei cungah nunzia tham nunzia thiam timi cu ti kan nun zong sa tampi chim cang. Vawlei cungah nunzia tham timi cu ni saning te nun kha si ko. Na herhmi kha ka herh lo te ruat ko. Oh. Atu ah kan hnu thong ka theimi cu An peng ka chim lai lo mu kan nan pa le inn tha cawk an zuam tu hi inn tha inn nge inn lian ngan inn ngan cawk an zuam ngan cawk an zuam cem tu hi an bui dih cang ma ma peng hna kha mu khua sa lo peng sa cu ho dah inn ngan inn ngan ho inn ngan dah ngan deuh ho inn dah eka tam deuh ho inn dah rum tam deuh an zuam cem dong nang kha sia cang An thilri vialte pawl in mu inn tlan khau ṭhan lengmang. Na thilri ngeimi nih hin nangmah kha ngachan in pe in pe hlah seh. Thilri na ngeimi nih ngachan pek si ahcun nau hrim kha san tlai lo si ko. San tlai lo hi zom hlah si. Mah le thazaang tein rian ṭuan ko si, ṭuan u si. Cucaah u le nau hna tuchun ah hin kanmah le kan sining Pathian dawtnak nih kan nunnak ah bia chim a si ahcun Pathian thlarau nih kan nunnak ah bia chim lo a si ahcun kanmah kanmah kan hngal lo. Kan hngal lo. Nan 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 tuaktan bal maw? Kanmah kanmah hi kan hngal lo dakaw. Kanmah kanmah kan hngal tiah tu thlarau thlarau san cu. Thlarau nih dakaw na sual tiah ka chim lengmang cu. Thlarau nih dakaw na tlamtling lo ee tiah ka chim lengmang cu. Cucaah cun ka dik ka hmaan ko tiah ruahnak na nge chung paohpaoh cu thlen um khual lo cungah hin. Ka dik, ka hmaan, ka thiam, keimah thiam hmaan ko tiah na ruah chung paohpaoh cu thawngṭha a nung thiam lai lo. Zeitu ca hmanh rel ko a nung fawn lai lo. If you think, fa ka pek tau, good job. If you think, ka sa ko. Ka hmaan ko, ka dik ko, ka pal lo. Tian ruah chung paohpaoh cu you learn nothing from what? Life. Nunnak zeihmanh a phi chuah lai lo. Na skill kha sapeng ko lai, sapeng ko lai. Ma ca if you think you are right everywhere, all the time, every time, you learn nothing from teaching, preaching, and worship bang na si lai. Pumnon ra ko lai zei ma sa tai lo na na ca. Zei ruangah nangmah pe na bochan tuk i Pathian na bochan lo cu. Nangmah pe na zum tuk thlarau thlarau na zum lo cu. Thlarau cu aa zummi sinah aa bochanmi sinah zeite hmanh aa phuang bal lo. Thlarau cu bawmtu a si. Kan tlamtling lonak, kan chambaunak vialte tu kha a kam bawmh caah dawtmi Khrihfabu hna nunnak hi a tuai tuk i cong usih, cong usih, cong usih. Jesuh hngahnak Thlarau nih mah le meng mah le mah a kan hngalhter. Cucaah ni chun ah hin 2020 sorry 2007 rakhatnak ah thawngtha ka chim vialte si. Hika chak ka duhmi cu call to me and I will answer. Tell you great unsearchable things you do not know. Ka ta lai. Ka u law. Ah, rianṭuan pa rem nan lo. Le nu le va nan si rem nan lo. A than khawh chung kan than ta lai. Ka u. Kha. Kan Lai Baibal ca khin panga um ti Lai Baibal ca hin pakhat nih cun nan kau ahcun tiah le if a thlak if clause a thlak mu if ahcun kan tuah piak lai ahcun ahcun a thlak but baba vialte if um lo ko zong um lo ti si ka u ti bak si ko nan ko ahcun ti lo ka u ka leh hna lai ko hol vun ta lai mu ko hol ka thiam ngai le nga ko kho lo nga thu me thu me ci to aya kha a ngammi thil ti mati nai ong na hngal kho lo tiangin ne ne to aya do ko nga pia me ti kha nga ko kho lo ka u kan leh hna lai kan chawh hna lai a ngami thil Timothy neo ne ne to na hngal kho lo tiangin a ngammi thil khi kan chim hna lai ee. Hallelujah. Hallelujah. Hi bantuk Pathian kan i tat ko kan nun su lo nau hna. Khoika dah Buddha bata nih ka u tiah ti. Khoika dah ala nih ka auh ti khoika dah siva nih ka auh ti tua ka thinphang ngai mi te na thinphang cio ko lai. Syria cu ISIS nih an lak than cang i a motor an thlen. Hlanlio Syria motor cu defense the nation ti an ṭial. Kan ram hi kan kilkamh lai. Mu, nan fiang maw? Kan ram hi ro hna lo kan zohkhenh lai. Defense Syria. Defense our nation ti an ṭial. Sihmanhsehlaw kan hnu zar in defense Allah ti an thlen cang. Nan fiang maw cu mi? Defense Allah ti an thlen cang. Ka dawtmi Khrihfabu hna, vawlei ah thinphannak tihphannak a tam chin lengmang lio ah hin vawlei ah tufornak hnuhnawhnak a tam chin lengmang tikah hin zumtu hna zong kan zumhnak hi hmai le fothel mawk si ve. Culo ahcun defense our nation, defense Allah te an thlen. Newspaper ka vun rel tikah ka lung khi ṭha lo ngai te. Zei zong ah kanmah Khrihfabu cu Bawipa au ko usih. Bawipa au ko usih. Zei kan au lai? Aleng a mithil a kan pek lai. Zeidah liangan? Vawlei cu zeidah liangan bik? Khamnak liangan bik. Zungzal nunnak liangan bik. Zungzal nunnak le khamnak vawlei cung ah hin liangan em lo. Cucaah cun ZBC zong hi kan rak kal lio ah ka ro chim cang minung inn dong hlei kha te kan si. Zeitindah kan si lai? Ahodah rawl kan hal lai? Ahodah kan bochan lai? Ka zoh hna hohmanh lo. Ka le ka zoh hna, ka hmai le ka zoh hna, hmanh lo. Ah, ka nau le. Jeremiah sung thum pathum pathum hi kan tlang kan tlang ta ko seh tiah ka ti hna. Lawm ti tu tang kan chim peng. Cu tikah ka u law lengami thil kan ca hi lengan lo maw hi? Lengan maw hihi? Lengan maw? Umbal maw? Umbal lo. Mah hmunhma khi kan nu kan nu pale kan zopi le khi ka kan zopi khi kan zopi khi ka hla ngai the khi ta tin o bulung te ka lak sro ka ti kan zo kan zo kan zo hi hi adang ka ke zo so ve le ke ma te mu hi pe ka tla peng ko Samuel David fa chuah pen Samuel Jesse fa chuah pen ha tiah Samuel a nau Jesse nih a fale vialte a ratpi hna hi si hi si an ti lengmang Saloe saloe salo ti lengmang David rapi this is the one ati hung ka zo lai ko na ti no no ka ti lengmang ke mani mu ti lengmang ko hika cungah upa hrutu vialte ka lung ngai hi dan zuar dola tingan zuar kan nei maw nei hlah kan di le kan nei mi phaisa thong song man phan lo cu te khama kan nei lo cu sihmanhsehlaw ka u ka len hna lai le ngan mi ka pe hna lai te ban tinga cu ka he ngia le mang le dong na kha ani tu so Richard cu mu Richard hi ka he ve kom ve ka fung ve lo te kha cu hi ka ma he brum thu so brum thu so hi ka he in kham cu mu hi ka le in pahnim cu mu hi ka hin rum kha parking la garage garage oh garage um ka hi motor pali panga chan um thingko that kho that kho ning ulanau hna ka u kan le hna lai le ngam mi thil kawl kho le hnga kho salomi thil na hnga bal lomi na ngei bal lomi na ton bal lomi kha kan pek hna lai ati tu Pathian thawng tlam a tling. Hallelujah. Bawipa than hing aw ma ta cun kan Khrihfabu cu ma bek zo le mang ko lo hallelujah ti din na si cu khozei maw phun in Biakinn zong a caw khop in kan nan lo le. Cucaah ka hmun lo nak chim ka duhmi cu Kan ton khawh ning hi te thla zui phami hmang kha ma ta an ka ti ka nong le nih lo lo si kan si cho te thla te thla o ve zui phami hmang ka ta ma ta lo phang lo tu fra kan ton khawh ning hi zui phami na hmang kho la kan ti ni kan tuah lai ah bia va va khawh ning hi 2007 Bia tam khawh ning. Kan i pum, ka nau le hna, Bawipa ko seh mu. Bawipa ko seh. Bawipa nih hi bu hi thlua chuah pek seh ahcun ka hngal bal lomi kan tumal thil hi a chuak te ko lai e tiah ka ti. Ting hnih ka van cawk. Hi private property si. Private property kha religious property thlen hau. Kan theih, hohmanh kan thei lo. Zei ruangah hohmanh nih thlen bal ve lo. Kan thlen hnga oh kan ruat. Thla kan cam. Thla kan cam. Thla kan cam. Form kan chiah. Kan chiah. Cu tikah upa pawl nih fimnak bia chuak. Hi kavana hi hi kavana committee so kavana point se mu. Hi kavana mi vialte an kan kuat ding kha va kal ta u law an kan ti. An kan kuat kho hnga ding i hmai le hnu vialte kha va nawl ta u ti si. Ka tuah lai oh hawi ka vana ka han ka the hna lo. Hawi ka chuak ka the hna lo. Bawipa ṭha tuk le mah ka hin attorney an nei. Attorney pa he cun kan i tong le ah tong kan duh ko hna ee te kan ti. Kan ton kan duh kan ti. Biaruah kan duh ko hna kan ti. Ṭha nung pa zeizat a tam kho chung ral ko. Khoika Meridian Isikha Christian Church lo mei Meridian Christian ra ta ko law tong kan duh ko hna kan ti. Thla kan cam thla kan cam thla kan cam thla kan cam Bawipa kan hal kan hal an ra zeidah chim na duh tiah tampi marang te an ra Ka duhmi cu hi lopi hi lo hi Pathian thangṭhatnak bia na sak ka duh. Kanmah Kawlmi hlei Chin pawl cu nanmah ABC nih thawhran na chimmi kan si, nan fale kan si. Tu kan ra ṭhan. Cucaah hi hmunpi hi eka phra leipi khi biakinn ah tuah ka duh ko ee, kan duh ko ee. Cucu Cozah kan palai kan tuah lai i nan kan do la hnga lo against na tuah na hnga lo nawl kan duh ko hna te kan chim hna. An khuaruahhar ngai le zong kha leh ding kan thei lo. Bawipa ṭha tuk hringhran. Voi khat zung kan kai. Voi hnih ak i hmang kan lut ti lo. Kan in pek cang hna ti si ko. Hallelujah! Cucaah cun midang Khrihfabu nih tam han an tong an tong lengmang. Kanmah kan lam a tluan ning hi mu. Kan kan lam tluan khol ka zo tikah hin thlacam tu pe nan um cu. Bawipa Pathian na bochan cu Jehovah nih khua ruah lai lo ti kha hi kam a chim ka duh i cuticun loan lak a si cang. America fisang tuk. Pakhat kha National Bank tim kha. Bank zong ka kap tu ka thei ti lo. National Bank maw? National Bank fisang tuk. Kan hoi pa nih oh National Bank khi a pala har tuk. Dai tha foi bi ko te kan chim hoi cang ai. Pathian se thlang zam sa cun ti bom tu an da lengmang ko te bom tu hi. Kama finance ma thana sa salo. Ka pare mu thla hna. Tu cu OMB ah foi te long in kan cok. Kha ruangah a si lo. Than ruang si lo. Bawipa kan au ca si. Ulanau hna. Bawipa au ko a si. Bawipa au ko a si. Au ko a si. Bawi nih tampi khua khan ko lai. Cu lawng si lo eh khuaruahhar kan nu nih ve thla ve ve ah tete kham ba tang chamnak ah hika cu bik cu ka van sa Asinain tam tuk cang ka hi. Nung kan thi phah mu. Mithla cong maw? Hi kan thi. Asinain lengmang. Ai ko lo eh. Sa thla be to le ka ti. The ka don le ka ti ko. An kan i so. The ka don lai cu ka chim hna lai. The ka don lai. 31st ko te the ka don lai te ka ti bak ko. Ma cu hle ka don lai ka timi. Ma le cu tu me pa khi salo min ka philh. Sorry ah me pa khi tu ba sal hlum pa si. Ma cu ka chon ko ke. Tha sa chon hna ka ti than. Support sa chon ka ti. Ka chon than na. Safety lo e ka he ka ti. Ah ka chon kho ve. Hitin si ka ti. Hi ka thi tuk e sa tam tuk. Mai hlei dong dong pe khung ha maw ka ti. Hi hnu kum hne kan dong lai rak ti ko e. Hallelujah. Hi hnu kum hne kan dong lai rak ti ko cu. Atu an don cang maw? An don maw? Nan i lawm maw? Leu si. Bawipa cu a mi pe hna cu. Mah cu ngam u ngam u kan fa ngam u. Ka nu nih chua tu tu dak chu lengmang. Mah na chimi a Bawipa dot kho ning hi. Un an dot kho ning hi kan hlek don ne ti ani dom piak ko. Tu te kan nu a long. Lung le thei tu. Hoi chu motor na ngam ti lo. Ula nau hna alom ko salam ko si. Atu avun tua cham le. Kau na poi man tu khin te khin pastor pe tang hna. Ka poi man tu khin te khin te khin nan tu khi tuah ding he ka nawl hna an duh bak lo nga lung ka ti ko. Na fiang maw? Te khin thilung na te khi mu. Na fiang maw? Eh na fiang hoi lo. Nan ka pa kha te ka na ko zo ta u. O silo le weltan kho zo ta u weltan lam kho zo ta u an tuan ning khi safety tuk cu. Ma the ka du ko we ka ti. Atlai te pa Dave Dave si Dave. Dave si Dave ara bak a he. Ka sawt piak. Ah, Pastor, I'm sorry, to kho lo ka ti. Asia cun ma ca lain tak khi ka ti dimi si khi ma ca lain khan hmu maw? Ma ca lain tak si khong lo maw? Hi cu possible ka ti. Tu na hmu cang maw ma ca lain khi? Na hmu maw? Ula nau hna Bawipa lam ko si. Bawipa that kho ning ma cu ka chim mi si ke ma cu. Bawipa nih thla kan cammi le amah kan hami hi khuaruahhar in kan pek i zeitluk in dah a halmi cu pek lo um hna lai. Aumi cu tudah thil um khawh lai timi hi kan nunnak khan a tam tu cang caah kan nge bal lomi tuchun ah thumi leng ka phan e nan ka ti. Ka hei lom kho ni ka lom kho ni. Cucu ma vialte cu thiri simu thiri cak chim simu ke thlarau lei ah lo than lai. Thlarau le kan hnga bal tampi kan chim. Atu ah hnga kho lomi biatak cu thut a si biatak si. Jesuh Khrihfabu le Khrih caah nunnak hremmi thlacam tu nan tam kho nan tam khawh ning. Kan Khrihfabu caah thlacam nan tam khawh ning hi hi hnga kho lomi thil cu si. Hnga bal lo cu cu. Biatak hngalhnak nih hin kan zumhnak a timi thlarau khamhnak kan pek cang caah thlarau khamhnak a kan hmuh caah holy chim kho le lawmhnak daihnak hnamnak hmumi vialte tu kan Khrihfabu thlacam thlacam nun bak he nan kalpi thlacam nun hi Khrihfa nun ah biapi bisa khan thlacamnak thangthannak pekchanhnak Pekchanhnak hi kan hnu zei kan chim cang. Cheu cu kan kan chim cang. Baibal ah cheuhra cheukhat pek um lo a timi khi lek ka duh ve hna. Kha. Baibal ah cheuhra cheukhat pek um lo timi lek ka duh hna. Baibal a zum lo ca a si. Bible a zumhawktlak si ko ti chim ka duh. Number 2 ah cheuhra cheukhat pek lo tiah a chim pengmi vialte khi lar a si lo ning pi chim credit hmuh view tam nu nak sawsawh khi si ko te ka ruah. Zei ruangah Pathian nih pe chim kun bal ca. Mah ca Pathian bia hi kal in tuah phung salo ti ka chim ka duh caah Khrihfabu hna kan caan kan thinlung kan chawva in Bawipa nawl ngai ko si ngai ko si. Cucaah ka hal u law hal u law ka leh hna lai. A thungmi lang in ka pek hna lai a ti tikah Daniel nih Pathian hal tikah Daniel cu mang amman tupa nih a hngal kho lomi thil hngal kho cu. Te ruangah Pathian thlarau cu cu mang man tupa nih hngal kho lomi ram ram hnang lo kha. Cucaah cun a fimmi nih hin Pathian an auh. Pathian aumi cu an fim ve. Fim timi hi Pathian ti si ko lo nau hna. Fim timi thlacam si ko. Fim hi zumh si ko. Fim hi pek si ko. Fim hi Bawipa thang si ko timi kha a pemtu kan tam chin lengmang tikah Joseph nih mah vialte mang lai khawhnak hi a si. Bawipa mi fimnak si ko cu. Mane cu me them khawh ning khi zo ca. Mi cheukhat cu phaisa thonghram hman ko. Mi cu ka thim lo hi aw. Chu cu salo pin kan hmang tawn le hi. Mane cu zong hi Pathian hal si. Pathian hal si. Zeiruangah Bawipa nih cun Joseph cu hngalnak le fimnak le rumnak a pek ko timi kha Baibal kan hmuh tikah khan Thlarau nih hin chia ṭha thleidan a kan pek i cu chia ṭha thleidannak vialte lakah a ṭha bikmi cu chia ṭha thleidannak nih hin thlacam nunak kan hrial awk si. Chia ṭha thleidannak nih hin pumnak ah kan hrial ding si. Chia ṭha thleidannak nih hin Pathian thangṭhat nunak kan hrialmi kan si. Unau hna Khrihfabu ah hin buami nan kan chawmh peng i ṭha ngai ka ti. No ka nu hna ka leng sa bini chim cang. An ro to han ka thon ti hlah u. Pakhat pakhat nan fa le maw nan nupi le maw nan va le maw is something wrong. Tiah numu tak ah khan kan hal u. Khosani kan tuah lai. Nangmah ke zum hlah. Thlarau zum si. Tu ro min chung kha vialte ke ka vun hlat tha te ke zeihmanh si lo. Tha nan cam lo. Nan kan chim lo si ko. Ti rong ada na fa kum hle thum nu cu na chong ngam lo. Ti rong ada na fa kum hle thum hle di hle ding nun na chong ngam lo. Ma caah inn chungah rawkral vialte dong kha Bawipa au si. Bawipa pe u si. Bawipa nih khua khan te ko lai. Ca cun kan thinlung hi veng ko hna usih. Zeirong ah dah thinlung a veng khomi cu thla cam in si. Thil a veng khomi cu thangṭhat ning in si. Thil a veng khomi cu peknak ning in si. Zeirong ah kan thinlung ah hin zeizong vialte chuah caah khan nangmah fimnak kha rin hlah. Nangmah thinlung kha rin hlah. Zeiruangah rin hlah kan ti? Kanmah thinlung ri ahcun kan tlau peng ko lai caah khan Pathian nih kan daw tuk i nan thinlung kha rin hlah u law kan ti caah thinlung nih hin a kan uk i thinlung a veng khomi cu thla a cam in si. Thinlung tak in Bawipa aumi cu Bawipa nih a ram a damter hna. Kau law kan leh hna lai. A liannganmi le a thukmi thil nan hngal khawh lomi tiang kha kan chimh hna lai kan ti tu Pathian bia cu kan nunnak dilam khawh nakhnga Bawipa nih chuah pek ko seh. Amen. A dir khomi kan dir hna lai. Kum 2005 a thlakhatnak a zarkhatnak Bawipa thangthatnak rami vialte kan nunnak ah hin kan Pa Pathian a kan dawtnak a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel a kan neihnak Thiang Thlarau fimchimnak lamhruainak le hnamdainak cu kan dihlak cungah atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh. Amen.